geram jalan, tiang logam tumbuh di kepalamu. Baby, detak jarum jam bergaram, berguguran. Dinding basah retak di antara asbak kayu. Batu, pintu, sepatu juga rindu. Bunga dan kupu berlarian dari sudut matamu. Sebelum subuh pergi lebih jauh melempar sawu. Ranting daun yang ungun mencium kemarau yang berlepasan dari jantungmu. Ke dasar samudra, aku panggul gelombang. Badai, risau, kemarau, sakau, sial, kanal. Tiang-tiang telanjang berjejal penuh ranjau. Epigram tiang berlogam di bahu jalan. Swalayan, kaki-kaki tungkai besi, diam tanpa emosi. Etalase rumah tanpa kepala, pucat kiblat bagi anak-anak yang gegap. Gegap seperti burak tak bersayap di tengah jejalan yang pengap. Global, urban yang sengau mengganti alamat. Usiaku, wajahku, kulitku, tanahku, rumahku. Usiaku, wajahku, kulitku, tanahku, rumahku. Usiaku, wajahku, kulitku, tanahku, rumahku. Imigran baju-baju dalam daftar buku. Agama baru bagi anak cucu. Baby, alamat itu adalah jejak sepatu dan jalan-jalan bergelombang di matamu. Seperti pisau membuat abjad-abjad luka di seluruh tubuhku. Malam garis merah, bau tanah, gunung istirahat, zikir madah, anak jadah. Berikan berkhutbah di atas mimbar, di gunung, di kaki moyangku. Adakah yang salah dengan cuaca yang basah? Ucapku. Narasi itu, biografi sunyi yang bermiskat berputar mencipta seribu pulau di matamu. Zam, zam. Aku berpulang membaca gerimis yang berjatuhan dari rambutmu. Huruf-huruf itu bertubuh batu dan berliku. Aku. Hari itu penuh debu, Sabtu berbisik hiu. Rumah itu, roh-roh itu. Aku sumu aku, aku sumu aku, subu sumu. Aku suku, aku sumu, aku suku, aku sumu, aku sumu, aku. Pintu-pintu dalam rak buku adalah menepis rindu yang kalbu. Dan cinta sama artinya dengan membunuh diri sendiri.